Na prome lugar mi kier cuminsa na felicita FCCA cu e bunita proyecto aki nan nan dedica na e adultonan mayor of e personanan di 55 plus den nos comunidad. Mi mester bisa cu esaki tambe ta complementa e vision cu gobierno di Aruba tin pa loke ta trata nos adultonan mayor y e proyecto aki no solamente ta Zorg pa mantené nos adultonan mayornan aktivo, pero tambe ta brinda nan tur e konfortabilidat ku ta nesesario pa asina kinan nan por sigui biba un bida aktivo i mas ku esei serka di e e residente akinan, dus e residente Blenchi tambe tin e nesesidatnan ku e adulto mayor tin, tin supermerkado i den kombersashon ku e residentenan mes bo ta skucha tambe ku ta serka di lamá, dus tur esakinan ta Yuda nan brinda nan tur e toolsnan, tur e kosnan nesesario pa nan por sigui biba un bida digno. E ta asina kinan ku Gobièrnu di Aruba huntu ku FCCA ta traha pa asina por haya brinda na komunidat Kasnan ku ta pagabel. E parti di gobièrnu ta ku nos ta brinda un supsidio speshal na FCCA komo fundashon pa asina nan por yuda esnan ku ta mas vulnerabel den komunidat pa nan e ora nan por haya un preis pa un kas pa vivienda ku ta pagabel. Pero banda di esei FCCA a bin ta desaroyá diferente tipo di kas tambe pa asina por yuda komunidat na yega na un vivienda i mester bisa nos ta gradisí FCCA pa e trabou importante einan i sigur pa e adulto mayor kaminda nos ta mira awe un otro proyekto bunita pa akomodá e grupo aki ku ta unu kresiente na nos pais. Nos tin un lista di espera ya na na FCCA, dus tur hende por bin inscribí anto pa nan por yega na nan cas. Manera mi a menciona awor tambe un gran grupo ta adultonan mayor, dus sigur nos tin nan tur a bin e ora nos ta wak pa bisa dependiendo di e cantidad di tempo cu nan ta riba e lista of diferente factornan, nos ta ofrece nan e cas aki. Tin personanan tambe cu por haya ayudo di subsidio di gobierno pa nan por yuda paga nan tambe nan huur na e residencia aki. Y ya caba nos tin djeshete hende segun mi, djeshete apartamento cu tin personanan bibando aden caba y e otronan tambe ta den proceso pa nan por haya nan apartamento.